Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 21 October 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC, President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene sindimabisa china chilichonse, ndipo ine ndiye owulula zobisikazo, motero kuti sindimapanga mantha konse. Olo nditamangidwa lero, ndimadziwa kuti ndikumangidwa chifukwa cha kuyima pa chilungamo. Ndipo ine ikakhala nkhani imene yoyima pa chilungamo, ndiye sindimagawa maswiti. Kuli bwino kuphedwa koma chifukwa cha kuyima pa chilungamo, kusiyana ndi kukhala chisiri wochemereredwa koma uli kape weniweni womabisa zimene dziko lako likuyenera kuti liziwe. Lero tiwulula zobisikazo zimene zakhala zikuchitika nthawi ya Maburundi komanso Maruwandizi, amene amaberedwa ndalama zawo ndiponso amene amanamiziridwa kuti atengedwa kupita kwawo. Amalawi, mukuziwa kuti anthu amene aja sanapite kwawo? Takhalani pompo mudziwe chenicheni chimene chimachitika ndi Maburundi komanso Maruwandizi amene azunzidwa kwambiri mu dziko linolo chifukwa cha ndalama zawo, chifukwa cha chuma chawo, chifukwa cha mtendere wawo ofuna kukhala ndi Amalawi. Komanso tiwulula za mchitidwe wokuba umene apolisi aku Euthini pa pansi pa Kafukule Polisi akhala akuchita komanso achita last week. Komanso tiwulula zimene zachitika ku Blantyre Polisi, pamene apolisi ena aba ndalama za mwenye kuwanamizira kuti powanamiza kuti akufuna awasinthe ndalama za madollars. Komanso tiwulula zimene zikuchitika kuja kumatchedwa ku ESCOM, kumene akuzimisazimisa magesi ndi cholinga kuti aone ngati boma, anthu aone ngati boma la DPP ndilolephera. Tiwulula zonsezi mu audio imeneyi ya lero. Koma mwina tisanafike kumeneko, ndikufuna mwapaderadera tithokoze Professor Arthur Peter Mutharika polengeza kumulakho wa Alomwe kunena kuti sukulu za secondary school komanso primary zikhalano zikuyamba kuti ana aziphunzira ulere mu January muno. Iyi ni nkhani yosangalatsa kwambiri, ndipo makolo akondwera nayo nkhani imeneyi, chifukwa pazana paja aja a opposition, amene alino a opposition lero, amene ankazitenga ngati iwo madolo, amene inonso pano ambiriwo sopano ndi anthu wamba mmene umakhalira moyo lero li. Maministers aja anali mu MCP ankanyada aja, lero ndi anthu wamba, ankayitenga nkhani imeneyi kuti ndi nkhani yongonama chabe. Ndipo Professor Arthur Peter Mutharika komanso boma la DPP silingabwerese sukulu ya ulere, motero kuti ngati pali chinthu chimene makolo avutika nacho, ena pakana kuyamba kudwala ma BP, ena kumwalira kumene, ena akuzunzikabe pakana lero, ndi nkhani yomulipirira mwana sukulu. Ndipo bwana, kumene muliko muzidyera nyama, ndipo Mulungu azikudalisani, chifukwa ngati pali chinthu chimene chalemesa kwambiri makolo ambiri, chimene chimawadesa nkhawa, ndi sukulu fees ya mwana. Ndipo chinthu chimenechi chimadesa nkhawa komanso chasausa Malawi ambiri, motero kuti pobweresa program imene yonena kuti sukulu za primary, secondary zizikhala zaulere, ndi chikukhumbokhumboso cha makolo kunena kuti kusogoloko Mulungu azakakudalisani, zapangeninso ngakhale university imene izakhale yaulere, chifukwa ngakhale nthawi ya Kamuzu anthu ambiri anyada lerowa aphunzira ma university aulere anda Kamuzu. Izizizi zimatheka. So ena akamakayikira pologalamu imeneyi, akungokayikira chifukwa chopwetekedwa mtima, chifukwa iwowo analephera muzambiri, amaonanso ngati anzawonso akhonza kulephera. Choncho Professor Arthur Peter Mutharika, muthokozedwe kwambiri, Mulungu azikudalisani, akupaseni moyo wautali. Ndipo mapemphero amene akuchoka kwa makolo osauka ndi amene muti mulandire madaliso ochuluka kwambiri. Nkhani yochitisa chidwi, nkhani yonyadisa, kuchokera mu Januwale muno ana azipita ku sukulu, olepherayo ndi zache, ana azipita ku sukulu kumakaphunzira sukulu zaulere, chifukwa ngati kuli mphaso yeniyeni Yopereka kwa munthu mwana ndiye ni maphunziro. Ziko limene lili ndi anthu ophunzira kwambiri limakhala ziko lotukuka, limene anthu ake safamo chisawawa, satenga matenda chisawawa, chifukwa ndi anthu ozindikira kwambiri. Lero tikufuna tiyambire kuja kumatchedwa ku Area 30, tiulule zobisikazo mu nthawi ya MCP, pamene Maburundi ambiri komanso Maruwandizi ambiri avutika kwambiri, azunzidwa, pakana ena kulandidwa ndalama zawo mabanki mwawo, kukatengedwa ndalama, koma ndalamazo kumene zinapita sizikuziwika. Komanso anthuwo ankalengezedwa nthawi imene ija kunena kuti akutumizidwa kwawo, ena ku Rwanda, ena ku Burundi. Koma kafukufuku amene wapanga the DC, tapanga kafukufuku okwanira kwambiri, anthu amene ajawo kwawo kosana kafike. Ndiye ndikumafunsa kuti, kodi inu apolisi amene munkanka m'mashopu, m'manyumba, ndamulanda makobiri, ndamuamangamo anthu aja kukasiya ku polisi, ndamunamiza ziko ndikumanena kuti anthu akupita kwawo, kodi anthu amene aja anapita kuti? Pakufunikira kuti IG wa nyuwani pakali panopa mupangepange institute commission of inquiry, mupange kafukufuku, mudziwe kunena kuti kodi anthu amene ajawo Maruwandizi ndi Maburundi osalakwa aja anapita kuti? Nanga popeza kwawoko kulibeko, kodi anthu amene wawa anawasowesa ndi ndani, ndipo chinachitika ndi chani? Chifukwa kuli ma individuals ena a polisi amene alemera koopsa, ena amanga nyumba zodabwisa. Kumafunsa kuti kodi salary yawo ya apolisiwa ingakwanise kuti amange nyumba zimenezi? Maburundi tu azunzika kwambiri, ndikuwalirira kwambiri. Ena tikunena pano ndi azimayi amasiye, amuna awo kumene anapita sikukuziwika. Nkhalidwe onyasa kwambiri, ofunika kuti boma limene la DPP mufufuze kumene kunapita Maburundi amene ankanamiziridwa kuti ati apita kwawo, koma kwawoko kulibe. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni, nkhani yomvetsa chisoni, chifukwa men in uniform amayenera kuti azikhala anthu a discipline. Ndi chimodzimodzinso ku Euthini, a polisi under Kafukule, kumenenso kumene kukwachitikanso nkhani yayikulu kwambiri last week, kumene apolisi apa Euthini anapita malire ndi Zambia ndi Malawi, kumene kunatuluka information yonena kuti kumeneko kwabwera ma Chinese komanso ma Zambians amene akuba golide. Kodi tu m'Malawi muno golide tu akubedwa koopsa. Ndiye awa anali pa mission pa 19 hours kuti akagwire ma Chinese ndi ma Zambians amene akutibera golide muno m'Malawi. Koma atapita kuja, zomvetsa chisoni, atagwiritsa ntchito galimoto ya Kafukule polisi, anapita kumene kuja osakaya kukagwirako anthu, koma kukalandirako ndalama yokwana 25 million. Ndipo pa 25 million, driver wa galimoto imeneyi anapasidwa 500,000 yokha, koma ena onsewo anagawana ndalama imeneyi, 25 million, ndikoti 24 million 500, chifukwa driver anapasidwa ndalama yochepa wakukafukule. Ina yonseyo anagawana mabwana apaja pa Euthini polisi. Iyinso ni nkhani yonena kuti inu a Inspector General of Police muyiyang'ane, muyivukuze bwinobwino kuti kodi nkhani imeneyi yayenda bwanji. Koma chilungamo chake nchonena kuti men in uniform sakugwirano ntchito masiku ano. Ndi ochepa amene anabwera mpolisi mukuti akagwiremo ntchito ya chilungamo, ena wandu okuba. Chimodzimodzinso ku Blantyre ya polisi, apolisi ena tikunena pano ali muchitokosi atabera amwenye ndalama zochuluka kwambiri in millions, poanamiza kuti afuna awasinthire ndalama za madollars. Iyinso ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Komanso nkhani ina imene ndikufuna kuti inu mufufuze, a Inspector General a Malawi Polisi anyuwani, ndi nkhani ya anthu 8 aku MEC amene ananamizidwa kunena kuti agwidwa chifukwa ati amapanga zobera zisankho. Kafukufuku amene tapanga ife, tapezeka kuti IG wakale ananamiza ziko lonse kunena kuti anthu amene ajawo anagwidwa, anamangidwa, yet kunalibeko munthu olo mmodzi amene anamangidwa wochokera ku MEC. Ngakhalenso a MECwo Akuiziwa nkhani imeneyi. So panafunikira kunena kuti tiziwe, kodi munthu wamkulu akanama chimachitika ndi chani? Answer yake ndiyonena kuti amamangidwa, chifukwa amanena kuti munthu amene analumbira samanama. Kuti ndi chifukwa chani apolisi kapena Inspector General wakale amanamiza Amalawi, kapena ananamiza Amalawi kunena kuti kuja ku MEC kunamangidwa anthu 8 amene anali ma clerk a MEC nthawi imeneyo, ma presiding officers a MEC nthawi imeneyo? Koma zonsezo zinali zonama. Nkhani ina yomvetsa chisoni imene tikufuna tiyiwunikire mamawa uno lero, siku la lero, ndiyokhuza mchitidwe wa sabotage umene ukuchitika ku ESCOM. Ku ESCOM kuku kuoneka kuti kuli anthu amene sakukondwera ndi kuwina kwa DPP. Inu Amalawi ndinu mboni mmene akuzimira magesi, rate yake yakazimizidwe ka magesi kanyanyaso pano. Akuti cholinga chawo akufuna Amalawi aukire boma la DPP, azinena kuti lalephera. Akumazimisa magesi ajadala, ndipo kumene sakufuna kuzimisa magesi akumayimbira akuluakulu akumeneko, ma prominent figures, ndikumatumizira ndalama, ndipo ndiye kuti kumeneko sangathimiseko magesi. Zikuchitikati zimenezi zimadera osiyanasiyana muno mMalawi. Mboni ndi inuyo Amalawi. Magesi akungozimazima. Kuzimazima kwa magesi kuja si nkhani yozima, koma ni nkhani ya plan sabotage imene ikuchitika ndi akuluakulu ina aku ESCOM, kumene inu aboma mukuyenera mutenge sache lalikulu kwambiri, mukolope ku ESCOM ku, chifukwa kuli anthu amene ngati simusamalira muwononga nazo boma lanu. Ngati simusamalira, anthu amene wakupwetekani, chifukwa akugwira ntchito yofuna kukuchitani sabotage. Ndiye timanena kuti akanakhalapo malemu Chilima, tikananena kuti njoka saweta. Munthu sumadya limodzi ndi mdani wako, akhonza kukuyikiramo poison. Musamale kwambiri inu a DPP, chifukwa kuli sabotage imene ikuchitika kuja kumatchedwa ku ESCOM, ndipo kumene kungati simusamala muzalira kwambiri. Nkhani ina imene tikufuna kulankhula lero ndiyopita kuja ku Ministry of Labor ndi boma lonse la DPP, kuti muziwe zimene zikuchitika ku EPM, Eastern Produce Malawi, ma tea estate, kumene akuzuza anthu koopsa. Lero liyayamba system yomayitana anthu every 2 weeks, iye ayintha izina mwezi ukatha, anthu ajawo ndikumayika pa program yogwira ntchito, osawayika pa pension, motero kuti anthu onse amene amagwira ntchito ku Eastern Produce sikuti ati alitu pa salary yayi, koma ali pa ganyo. Cholinga akufuna azithawa kupereka pension, motero kuti anthu amene amadalira kuphunzitsa ana, ngakhale sukulu zayamba zaulere ziti ziyambe mu January muno, anthu ambiri azunzika mbuyomu kuti aphunzitse ana, chifukwa anthu akumulanje ndi kuthyolo amadalira ma tea estate amenewa, ndi kunkhata Bay amadalira ma tea estate amenewa akakagwiramo ntchito kuti athe kupeza ndalama yodyetsera pakhomo, yotumikira pakhomo. And panopa, as that was not enough, ayambisaso pulogalamu yonena kuti nkhani ya security akufuna aziyuza ma drones, and anthu ogwira ntchito ku Eastern Produce amagwira 6 to 6, imene ili 12 hours, koma amapasa ndalama za 10 hours. Izi ndiofunika inu aboma mudziwe mchitidwe wonunkha kwambiri umene ukuchitika ku Eastern Produce, pamene Amalawi ambiri akuzunzika kwambiri ku tea estate ku, kupatula kunyengedwa kwa azimayi, kugwiriridwa kwa azimayi ndi mabwana. Koma nkhani yayikulu imene yavuta kwambiri ku Eastern Produce, alonda akumeneko akumagwira 12 hours ndipo akumalipidwa 10 hours. Komanso Amalawi onse amene akugwira ntchito kumene kunanenera kuti anthu azilandira ndalama zaphwamwamwa, chifukwa chonena kuti anthu amene wazunguwa anatenga malo ambiri, amenenso tiyiwachenso sakupindulira Amalawi, amapindulira azungu, maiko akunja. Amalawiwo anyake anthaka ndikumazunzika, akumapezeka kuti akuwalemba ntchito ya ganyo, osakhala yokuti azilandira enawo pa mwezi monga mmene zinkakhalira kale nthawi ya Kamuzu, nthawi ya Nthawi ya a Bakili Muluzi, nthawi ya Bingu wa Mutharika, nthawi ya Joyce Banda, nthawi so iyiso ya Professor Peter Mutharika asanabwerepo awa ajantolirowa chechakwera. Pakali pano paziwani kunena kuti anthu akuzunzika koopsa. Andiposachedwa pompano, kupatula pologalamu imene yonena kuti anthu asamalandire pension, kukuyambika pologalamu ya ma drones amene ati aziyenda naawunika security ya mutimu. Ndiye kuti anthu onse amene amagwira ntchito ku ma tea estate ntchito zawo zithapo. Izozo nde muziziwe. Komanso alondawo akuzunzika kwambiri chifukwa samapasa ndalama zenizeni. Ndalama zimene amapasa ndi za 10 hours, kwinako samapasa, amaberanso ndalamazo, kuaberapo ma hours yawo. Ndi mmene tu Amalawi akuzunzikira muno m'Malawi. Izizi panafunikira kuti inuyo aboma muziwe. Komanso pali kampani ina imene imatchedwa Nanga Unyoze, imene yatengano anthu, kuwatenga anthu kumakagwira ntchito kuthyoloku athano chaka chathunthu anthu osalipidwa. Munayeneranso kuti muwayitane amenewa, muwafunse zolinga zawo, chifukwa chimene akupanga ndi chipongwe, kuwazuza anthu kwambiri, kuwazuza anthu, anthu amene ndi Amalawi osauka amene alibe china chilichonse. Sungakhale munthu kwa chaka osalipidwa, ndiye kuti soyo sungakhale munthu. Ndinafuna kuti uthenga umenewu upite ndithu kuboma pamenenso mukumulumbirisa so Enoch Chihana. Lero lino mukumulumbirisa Enoch Chihana, zimene enanso samagona nazo bwino. Kunali a lot of propaganda, kulemba zonama mmene mwapangira mwa Professor Peter Mutharika poivumbulusa nkhani imene kuti sono Enoch Chihana amene ndi second vice president wa ziko alumbire. Mwapanga chinthu chabwino kwambiri, chifukwa kunali manong'onong'o, boza la nkhunkhuniza, kuwafuna kuwapanga mislead a Malawi pa nkhani zimene zisali zoona. Lero ambiri aja ndi aja taona ali kulilongweku, mitu biibi, mitu biibi, kusiya ma TX aja. Muziyenera kumasamalira ndi nthawi. Nthawi nkachisiru, nthawi si sima simanyengerera munthu, chifukwa paja munkaoneka ngati ndinu maduli, komano pano ndinu anthu amba, mukukolokera zokolekerakolekera, kukhala mipando ya anthu amba. Mukuyenera musamale. Izi ndofunika kuti phunziro lalikulu lipite kwa anthu andale, kunena kuti maudindo amene tili nawo walero ndi maudindo a temporary, ndipo siku lina china chache chikhoza kuchitika. At the blink of an eye zinthu zimasintha. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.